Kunwi, kunemti i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Ihi aql-aɣ deg yiwet temdint i ssnen medden merra, i ḥemmlen merra medden, d tamdint i yettwassnen s zzhu d uḥewwes d umerreḥ, ama dagi di Marikan, wid i d-ittasen s waṭas, ama di mkul tamnaḍt di ddunit. Tamdint-agi ahi tɛeqlem, d tamdint n Miami, deg wannak n Florida. Ihi ad ken-ǧǧeɣ tura ad teẓrem cwiṭ ccbaḥa n temdint-agi n Miami s tvidyut-agi. Tamdint n Miami, ilaq ad teḥṣum dakken il y a une forte concentration de, amek i s-qqaren akkenni, de Sud-Américains, lǧihat-agi akkit n Cuba, Haïti, akkit lǧihat-agi les Caraïbes, xaṭer ilaq ad teḥṣum, illa yiwen umkan dagi ma tṣubbeḍ deg Miami, qqaren-as Key West, c'est des îles akkagi, c'est un archipel d'îles, iruḥ akkagi almi iṣubb vers le sud, deg l'océan Atlantique. Donc ma tawḍeḍ ɣer le point akk aneggaru Key West, umbeɛd Cuba, waqil ur tegwiḍ ara 100 kilomètres, neɣ amek akken i tura dagi ḥettben s les miles. Donc c'est très proche. Donc dagi tura deg Florida, il y a une forte concentration imezdaɣ-nni. D'ailleurs, même akken ad d-tiniḍ, l'espagnol itteddu mliḥ dagi deg Miami. Quelqu'un, par exemple, i iheddren couramment l'espagnol, yezmer, tagnizit-nni normal. Bon, tagnizit toujours d tutlayt n tmurt-agi. Mais bac ad d-nini dakken il y a une forte concentration deg yimdanen-nni. D'ailleurs, yella même yiwen ukarti dagi deg tlemmast, gunat amek i s-qqaren, filmi-d cwiṭ déjà dinna. Illa même yiwen umkan deg tlemmast n temdint-agi n Miami downtown neɣ deg le centre-ville, qqaren-as Little Havana neɣ la Petite Havane. Havana, akken i teẓram, c'est la capitale n Cuba. Donc, kan akkagi bac ad nɛeddi kan akkagi historiquement, ṭṭalayem asmi yewweḍ winnat n Fidel Castro le pouvoir. Donc, voilà, llan imdanen i yugaden le système-nni, tout ça. Donc, rewlen-d kan akken i s lbuɛḍer ar dagi en Floride. Ils étaient accueillis dagi, qqimen dagi deg Miami. C'est à peu près ce qui s'est passé après l'indépendance deg Lezzayer, imi aṭas n yimdanen diɣen i iruḥen vers Marseille, qqimen dinna. C'est à peu près, bon, les cas, ils sont différents, mais d annect-agi. Ilaq ad teḥṣum diɣen amkan-agi akk i d-sfilmiɣ akkagi, wagi qqaren-as Miami Beach, donc d amkan, ccɣel c'est une île akkagi d tameqqrant. Lǧiha-ihin du côté gauche, neɣ vers l'est, akk c'est des hôtels, c'est malak une dizaine de kilomètres neɣ plus, littoral, les hôtels, les complexes, akked lebḥer, bien sûr, amek i s-qqaren, l'océan Atlantique, donc c'est toujours beau. Aql-aɣ deg tlemmast, enfin, aql-aɣ au mois de février, deg le nord, deg les villes du nord américain, tella-d une tempête deg udfel. Dagi, akkagi, aql-aɣ nbronze akk akkagi, tzemrem akka ad teẓrem, aql-aɣ yesseggaɣ yiṭij, ad d-tiniḍ mačči deg tmurt n yiṭij i d-nusa. L'État-agi n Florida, d yiwen n yineggura i d-yernan ar les États-Unis, asmi dduklen les États-Unis, d yiwen n yineggura. Par exemple, am le Texas, am Florida, bon, c'est un peu différent parce que le Texas, bon, ur nkeččem ara akk deg les détails historiques, mais l'essentiel d yiwen n yineggura i d-yernan ar Marikan. Tella-d akkagi une petite blague, imezdaɣ n New York qqaren-as i Florida the sixth borough, neɣ le sixième arrondissement, axaṭer aṭas imezdaɣ n New York i yellan dagi, wid i yesɛan akk les moyens ttaɣen akkagi axxam wis sin, axxam uḥewwes d les vacances dagi. Diɣen, mi ara yawḍen ar la retraite, azgen ameqqran seg-sen dagi ttaɣen deg Florida, ḥemmlen ad kemmlen ussan-nsen dagi. D acu, les retraités-agi akkit, tout ça, ttilin beaucoup plus deg la côte ouest n Florida, xaṭer ilaq ad teḥṣum d akken tesɛa snat les côtes, tella l'East Coast-agi, i deg tella, par exemple, Miami, i deg tella Palm Beach, iwsawen akk, je pense, Jacksonville neɣ Orlando i yellan iwsawen, mais de l'autre côté, ar Tampa et tout ça, Saint-Pétersbourg et tout ça, din i ttilin beaucoup plus s waṭas. Donc voilà pour la petite information f ayen yeɛnan Miami akked wanak n Florida. Kan ihi s wannect-agi d-newweḍ ar taggara n nnuba-agi. Ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen Miami, ssarameɣ d akken iɛǧeb-awen uwanak-agi n Florida. Ur tettut ara azuzer, arut-d diɣen ma yella kra akkagi les suggestions, arut-t-id di les commentaires, ad neɛreḍ akken ad nexdem ayen i ilaqen. Ad d-cekkreɣ kan, am yal tikkelt, ilemẓiyen-nneɣ i yettidiren di mkul tamnaḍt dagi di Marikan, anda nruḥ sṭerḥiben deg-s-neɣ, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant akkit anda ma llan. U diɣen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kunwi i d-yettnezzihen, i d-yettabaɛen, de plus en plus, aql-aken tettzadem, vous êtes nombreux. Qqaren-d d akken iɛǧeb-awen ixeddim-agi nxeddem, nettruḥ akkit un peu partout, on fait découvrir Marikan avec un Kabyle. Donc, nessaram d akken ad kemmlen lecɣal-agi. Ad wen-d-iniɣ ihi, ttɣimat, ad wen-d-iniɣ ihi, ttḥadaret iman-nwen, qqimet di lehna ar tikkelt nniḍen.